Oke, selamat datang lagi teman-teman di channel Tom Gendut Bird Farm. Kali ini alhamdulillah kemarin saya sudah beli 2 pasang indukan lagi. Bisa dilihat indukan hijau, indukan Palamas dan Pas Blue ya. Bisa dilihat ini insya Allah sudah mau produk. Bisa dilihat sehat dan bodinya besar-besar. Yang kedua indukan olive teman-teman. Kemarin saya beli dari tetangga desa jauh indukan olive pasang, bisa dilihat ya, bisa dilihat ya. Ini sehat semuanya ya. Dimana nanti untuk indukan olive akan saya sendirikan di kandang kotak. Nanti saya ternak di kandang kotak, tidak saya masukkan ke koloni. Tetapi untuk yang Palamas dan Pas Blue akan saya masukkan koloni ya, untuk menambah jumlah indukan yang kemarin. Walaupun masih sedikit tapi tetap semangat. Siapa yang ulet pasti akan menemukan hasil yang baik ya. Maka dari ini saya ajak teman-teman untuk melihat, saya nanti akan melepaskan indukan yang Palamas sama Pas Blue ini di kandang koloni. Oke, mari kita saksikan. Kita singkirkan dulu, kita amankan dulu yang olive dulu biar tidak diganggu kucing ya. Kita taruh sini. Oke, selanjutnya kita menuju kandang koloni, kita masukkan ya. Nanti saya akan juga ngecek glodok yang telah sudah tiba saatnya untuk menetas. Itu yang kandang koloninya ya, sudah menunggu ya. Oke, semoga nanti bisa menjadi berkah untuk Tom Gendut Bird Farm. Oke teman-teman, jangan putus asa ya. Kita taruh di dalam kandang koloni teman-teman ya. Kita buka dulu kuncinya ya. Kandang koloni sederhana, kita masukkan satu-satu. Sehat dan ya, dia terbang teman-teman. Sekarang yang betinanya ya. Ini juga sehat teman-teman, kita masukkan ya. Oke, bisa teman-teman lihat. Itu langsung judul. Oke, teman-teman jangan lupa like and